오마요. 그래. 그래. Norok abono nogi wansugi tongkana o borok tangi boja khatamo hamya samung khakya hanai tei abono baksa saimya tongo je saimaya hange jeng abono sanai o borok drug sai manjagi bojangna nangkha tabuk o borok bahake manjaka bupuroni sime hamya mani chawi tong abono saimana bagi a secret library channel pate jora kahamke naide kahamke buji manai थांनाय सालो जे तिप्रासा द्राग साइ मानजामनि अ बरंना आइकिनि सिमे कामिनि लोकरक नाचुमि तंगो हाइपनो मकल बसकांगो दादाक सिदा कलाया फियाबा आबोनि थांनाय सालो अ चला दादाक सिदा के द्राग साइनो मानजाका आबागै कामिनि लोकबा याकतिसे बुजना नांका बयनि बसकांगो द्राग सावो होनै 오마요. 그래. 차오. 대셔르데. 서랍데. 서이정나봐 서이정리. 대셔르데. 그래. abo kahairongno nukhai belai wana ma singja tei kharungma singja chini baksa tiprasa sikla siklino jesukpano sadi mani hamya drugs kahairobai ta godali hnei haipano tama sanai baksa borok sititi saimanino chalai tongo abagi tabuk kebangkok chini tiprasa sikla sikli drugs nahar thanio mang HIV/AIDS rokman jagi tongmani bo jeng nugino tongo aboni related video thangnai salo jeng video upload khajak o hamya bemarno bahake yakarnai bahake yoknai abo joto sajak te jodi norok o video no nanya muchung tokai description box o link rijak habuinedi chini tiprasa sikla sikli drugs alai bosek deralai tong abagai bar sawo ati hamya tomung hamya samungno yakari manke belake chawo tangai hinkai singcharo wacha eba ekbar se langma mano o wacha langma manma jagawo nathokti tongthok singcharno tongthoki tongdi enjoy khadi full freedom khai je musumano khadi abose live bat nang sititi saimanile sakni langmano munago tatlangdi abono joto tiprasa sikla siklino chini koimung